What's up, guys? Welcome back to Sandy and Bones TV. I hope unu stay tuned, yuh know. Mek sure unu like up di video dem too, 'cause yuh done know we a keep unu update wid di latest. Wah yuh think bout it, Bones? So, but mi tell unu wah a gwaan. Memba seh a weh day when a Dwayne birthday and Queenie anniversary, so yuh done know di people dem a lef some comment pon dem page a seh, yo, yeah man, dem a seh di clothes dem weh dem a wear pon dem anniversary a shoplift, dem shoplift it, and yuh done know, she a seh, yo, people dem still inna Dwayne DM a DM him bout it. Yuh done know dem person deh weh a DM Dwayne still, dem nuh mean him nothing good still, no. If a no decent woman nah go see a man wid him woman and a send certain message. Yuh see it, and dem woman deh weh a send Dwayne dem message, some a dem a Queenie friend, and some a dem cyaan buy him a shoes nor nothing, or a car tyre, yuh see it. And di person dem who a chat seh, yo, Dwayne fi go look a work. Mi a bun dem out too. For some time mi deh inna di same, mi nah seh position, for mi nuh go inna certain position, yuh see it, for a woman go inna position. Yeah, but a dat certain people a waan seh more why, but dem don't know yuh life, yuh see it, and dem nuh know weh yuh a earn and dem ting deh. Dem just waan chat and watch yuh relationship like dem know yuh relationship more than yuh, yuh see it. Yeah man, so we a bun out dem people deh still, yuh see mi? And all who a seh, yo, Queenie too old fi Dwayne, we a put a fire pon dem said speed too. Love people dem wid dem relationship, yuh see mi? Yeah man. And dem a seh, yo, Dwayne and Queenie cyaan dress. Dem a seh di bandana never look good and ting. But wah unu think, people? Unu watch nuff a di video dem and ting, and nuff a unu a Queenie fans and ting still, yuh see it, and nuff a unu a haters towards dem and ting. But yuh done know a fi dem life and ting, so just gwaan memba fi like, comment and share and subscribe to di TV. Cha, and nah support. Yuh see support weh unu gi mi, natural. Mi nuh pay unu fi it. I'm a natural energy. Money can't buy love. And life is a cycle. You have head and tail. If you look to the left, you see the head. If you look to the right, you see the tail. So sometimes the whole tail, and sometimes the whole a we a head. I'ma tell yuh now. Yuh see mi daughter weh dead and gone? R.I.P. Rochelle. This life ruler from 1 to 100. See it here? This is a life ruler. Right now, mi a 52. Can't get back the none a dat, no matter what mi do, no matter how rich mi is. Can't get back none a dat. Yuh see, 48 going up right now weh mi deh. The only guarantee is right now. The next second for me is all who feel like seh unu nuh justify my living. My living is fight to me and Father God. And that's why Father God mek mi powerful and terrible and awful so. 'Cause the way mi heavy, none a unu can't lift mi up. Unu lift mi up. Mi cantankerous, mi terrible, mi all purpose. When mi ready, mi a rat, but the difference with a back and rat here, mi know seh mi is a back and belly rat. Some man a, and I don't even know the R different from the A, different from the T. None a unu can't break mi. Yuh see dat? Mi daughter dead and gone. R.I.P. to Roro. And dat never break mi. Sorry. Weh a go break mi? Hmm? Yeah, man, if yuh suck up mi nose hole and go, man. Nine. Unu see mi left on mi likkle Louise Bennett print, girl power something. Love mi man. Mi a my inspiration. And whatever inspire mi, mi do. Nobody nuh inspire mi fi do nothing more than Father God. Hallelujah, hallelujah, I'm so glad to tell. Hallelujah. Unu a come talk bout do fi go work. Move unu husband, him a work wid mi. Him a work wid mi. Him a work out all him problem. Him, no, no, no own him. Unu a come, cha. Hallelujah. Queenie. Hey, yuh know, I wonder how dem nuh kill mi already. But by the grace of God, I send back that to the pit of hell. No one touch a queen. She anointed from the crown of her head to the sole of her feet. All of the energy weh unu see mi have, Father God give mi it. Not even me myself don't know where it come from. Yuh see that? Bright. Yuh hear mi daughter name Sunita. A so mi sunny like mi daughter. She dead and gone, mi first born. And mi nuh sorry seh she dead, 'cause mi can't tek her back. Sorry can't buy a lorry. Yuh hear that? Mi live and accept life weh life is. Yuh hear that? At the end of a good day, Mi deh 1 year anniversary wid mi husband. Mi love mi husband. Him nuh married mi fi money. Him married mi fi who mi is. Yuh hear dat? Fi who mi is, weh him attracted to, weh him fall for. Mi nuh know Dewey from nowhere. And mi never da look Dewey. Wah problem when yuh come a share up, a mirror up and a square up? Weh unu can stop down yah so? Nothing. Because when Jesus seh yes, nobody can't seh no. Anybody weh love mi, mek unu love him. Unu never know di use a Dewey. Unu love him 'cause unu waan tek him fi feel like unu can compete wid mi. There's no competition where Queen is concerned. Natural. Right yah so mi sit down and Dewey come meet mi. And mi a even laugh after him. Dewey could even look mi and get mi. So yuh see weh God put together, mi appreciate it. It nuh matter if him waan put mi up 10 time, 15 time, mi nah prove nothing to unu. A nuh prove mi prove, yuh know. A share mi share mi love wid unu. Share my love, take me for what I am, 'cause I never change all my colors for you. Take my love, I'll never ask for too much. Yuh see Dewey, him humble. And him nuh ask so much. Yuh hear dat? Mi mek him happy and mi, him mek mi happy. And when mi share mi love wid unu, mi share mi love because mi is a sharing, caring person. Mi find it beautiful. Love yuh, Dewey. Share it and wish all a unu as woman weh waan married one day. Crazy. Beg yuh one water, Yvette. One room temperature. Yuh know how long mi tek fi get married? 51 years. Dem nah stress mi. Barely pull it and put it inna mi hand. Dem cyaan stress mi, and mi glad mi terrible and awful. Strong. Water is life. Strong black woman. Yeah, Def. Nothing beat water. Mi might nuh regret seh mi daughter dead, 'cause mi cyaan bring her back. But it get mi so emotional. Mi did bawly bawly, yuh know, but yuh see now. Cry, cry, Queenie. Moonshine, Queenie. Take off your clothes and go to your bed. When yuh go, listen, man. Mi Queenie a fashion killer. Unu nuh know a one stocking mi have pon mi head and mi tek it turn headband. Mi turn fi mi hand and mek fashion. Mi nuh wait pon and textile mi do. Mi can sew, mi can cut pants, shirt, skirt, all dat and mek it. Mi work a one factory weh name Drag Taxi, must be 5 years from mi lef school. Yuh see, fashion come in all different way. Yuh use spoil and mek style. Years ago, yuh never used to see cut up clothes. But from di designer dem start mek it, unu start wear it. Mi nuh wait fi design nothing fi mi. Mi a mi own designer, mi all purpose. Listen, mi show unu logics bout clothing. Yuh see clothes yah, colors, color coordination. So if yuh have on a flowered clothes and it's the same color, yuh can wear a stripe with it with the same color. Yuh can wear a plaid with it with the same color. Yuh can wear polka dot with the same colors. So if yuh have a black and white polka dot, yuh can wear a black and white floral with it. Yuh can wear a black and white stripe with it. Unu know about, my husband have on same color shirt and same in different print. Unu can tell mi bout fashion, clothing design, fashion design, mi Queenie do. Mi a shoplifter fi how much years until mi turn artist, mi quit. 'Cause everywhere mi go, Queenie, Queenie, Queenie. So mi leggo dat. Mi know how fi turn, unu come tell mi, go weh wid unu grudge, 'cause unu nuh know fi get unu husband. Mi husband foot dem look good and him sexy and shape good. And him fly inna mi head. And so because him fly inna mi head, mi waan show up him sexy fi unu know, so unu fi appreciate unu partner. Nuh fi unu red eye and bad as unu see one man a dem pocket, unu eye go inna. Unu not even know if unu like di man love demself. But we woman, yuh cyaan do what a, none a unu cousin, uncle, neighbour, classmate, work colleague. So unu uncomfortable and unu cyaan come class because unu see seh mi happy. And no man cyaan buy mi out wid no riches, no luxury weh I have. Mi stay wid my likkle broke pocket husband and mi and him live together. We do ads together, we promote together. Everywhere mi go, mi and my husband. So matter when unu walk, drive, unu seh, unu, he's not slipping up going nowhere. If mi and him nuh gree, we a stay deh don't gree till we gree, 'cause till death do us part. For better or worse, in sickness or in health, in his good or in bad. Mi nuh care. So when him waan vex, mi a war back fi we turn back. So unu cyaan break weh mi have wid mi and my husband. Every minute unu inna him man DM, him a DM him, a DM him. A ask him, wriggle mi this, wriggle mi. Nuh think unu can tek back, not even him can tek back di ring. 'Cause unfortunately, I'm not gonna divorce Dewey. Calm down, Queenie. No man, dem people yah cantankerous. Yuh want woman to mi now? I think it was so rude. But because mi all purpose and mi is a hog, mi work out things fi people. This is a lady after she see mi pon mi nice. Sorry. Yeah, mi deh pon live. Don't show mi, no? No, mi nah show yuh. Mi nah show yuh, man. A weh woman seh to mi? Oh. After mi deh pon mi moon anniversary. Hear her now? Queenie, yuh a troublemaker. Mi seh mi did a go answer a woman, seh, when see three likkle excursion when mi deh pon fly inna mi head, mi just check miself and seh, Queenie, yuh is a tail at di moment. So mek it tail lick yuh. So, once a wise man once says nothing. Sometimes yuh haffi pull fi catch wise. Sure? Oh. Mi seh I waan tek di ruler yah. Mi seh I waan catch some white people dem weh love message message. Mi just get some. For dem, when dem a talk bout mi. Tell mi di truth, yuh God love married. But mi nah do dat again. Once bitten, twice. Yvette! That's why mi haffi love Yvette, yuh know. A weh mi seh to yuh, Yvette? Yuh look good, yuh gyal. A weh mi seh to yuh? A weh yuh seh again? Yeah. A mi seh crazy. Everybody see dem. Everybody see it. Crazy seh a lie. Mi seh yes. Di girl seh dem bright same time. Yuh know seh mi crazy. That's why mi love God, 'cause God really protect mi. A mek dem a kill mi already. Mi a even deh pon di phone and a deh pon di next phone a read di something dem. And mi a seh, one gyal send mi 32 message. So mi a seh, a Ziggy gyal. Mi a seh, no man. A Ziggy gyal dem, a this 32 message. And proper a diss mi, yuh know, but di thing dem weh she a seh, my mind a seh a him. So mi seh, Yvette.